Dyma ni felly Cardiff Clash 2, Cewri Caerdydd yn herio'i gilydd am yr ail waith y tymor hwn. Daf Doug sydd yma, mae'n gaddo i fod yn gêm llawn tensiwn gyda'r ddau dîm gyda gobeithio'n gwahanol. PRIFYSGOL Caerdydd yn ceisio osgoi'r dyddiaeth, relegation, a'r Met yn gobeithio safle yn y chwarteri. Hwn yw'r lein bwysicaf i ennill, ac mae o'n ddiddorol gweld sut mae Matt Marsh a Zach Clow wedi cael ei chynethu fan'na. Ond o'n nhw'n fforddio cais Met Caerdydd! A pwy sydd o dan y cyrff i gyd sgwni? Chwech Iwan Shenton sy'n credu sydd wedi sgorio. Dunford. Allan i Tom Hope. Allan i'r canolor mewnol. Charlie Dyde, ond mae o wedi ynysu. Davies yn plymio ac yn sgorio i PRIFYSGOL Caerdydd. Y sgôr yn gyfartal yma 5-5. Marshy Bennett, sydd yn pigo y tarw Will Hurd ac yn llwyddo i dorri llinell fantais. Mae Met yn ailgylchu ac yn adeiladu pwysau. Glading, mae hwn yn gyflym. Ward yn dodrwytho i Shenton ac yn rhyddhau Clow. Mae o'n mynd i sgorio ail gais Met Caerdydd. Ond mae'r pwysau'n parhau. Pedwerydd sgrym Met Caerdydd yn gynnar yn yr ail hanner yma ar ôl i Zach Clow sgorio. A Maled Ward yn gwthio. Dal i wthio, mae dros y llinell gais. Trydydd cais Met Caerdydd i Aled Ward. 27 yw'r sgôr gyda'r trosiad i ddod. Matt Marsh, dadlwytho i Russell Bennett. A mae yn drwyddo! Russell Bennett o dan y pys i Met Caerdydd. Pas wych gan Matt Marsh. Dadlwythiad arbennig i Russell Bennett. A gafodd ddim i dwtched, ath o'i holl ffordd. Mae Bale yn araf. Yr eilyddion. Mae'r Met drwyddo fan hyn. Ethan McPhee i roi reisyn ar y gacen. I wneud o'n 50 pwynt ar y noson. Tywelwch ym Mharc yr Arfe. Mae'n seithi a mae'n sgorio. Met Caerdydd 50, PRIFYSGOL Caerdydd 7. Daf Doug sydd wedi bod ar y sylwebeth. Diolch yn fawr.